Musica Fatemi giocare a fifa almeno mi rilasso un bova con un gioco bello Allora lì che golder Iniziamo subito bene iniziamo Vado di sediata Dove cazzo vai portiere Dove cazzo vai Cioè una cosa vergogna Non so neanche parlare Mi si intreccia la lingua Mi si intreccia Prima diceva che Keppa ha 5 sub Bene io sono uno di quelli Mirko noventa non me ne parlare Ah vedi che stai meglio così Vedi come ti rilassa proprio sfogarti Guarda che forte che sono Tech fintaglio Figlio di puttana arbitro Ma cazzo Ma quella è la rigore netto eh signorina Ma dai ma adesso segna pure diventano Ma guarda che cazzo di gioco Ma poi c**o E' appunto l'ingegner cane Davvero grazie Ma cazzo Ma cazzo Ma porca di quella puttana Guarda qua Ero qua con la mano sul mouse Che cazzo mi trovo Una cazzo di cibi Ma porca puttana Ma cazzo Ma cazzo di cazzo Che cazzo fai qua Mi sentivo camminere una cosa sulla mano Ma che cazzo è che mi cammini sulla mano Ma cazzo Ma me li piezzo C'era chi mi sbeffeggiava Lo voglio qui quel porco Dove sei maiale Maiale dove sei Avevi detto che ero un pozzo a comprare il quattro e cento Dove cazzo sei adesso dove sei Ah Il modengo ti viene un inverto Ti viene un inverto Mi cazzo Se non sei un cazzo e parlano Ah E col letto Che cazzo si fa Vaffanculo Godo Godo Ve lo posso canare nuovamente Vaffanculo No Vaffanculo Vada Quello l'ho messo Attenzione Credibile E chi ste bar Puttana lo dico io Giornalisti Lo dico io Ma non è forte questo Ma è normale Come me Puttana troia Madonna Madonna Figlio Non mi esultare in faccia Vada Polipo Vada Polipo Vada Vaffanculo Dio Guarda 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 scritto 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 Partiene Vaffanculo Porca mignotta Loni da puttana Vaffanculo Che stronzata ho fatto Che gli ho regalato il gol a sto cazzo di senza mani Vaffanculo Guarda Non ci credo Cosa cazzo ho fatto Ho passato fuori La raccattapalle Nulla da dire non è contestabile Ma dove cazzo vai No vabbè La freccetta è ormai il mio pupillo ufficiale Attenzione gli dedico al gol se lo fa Ma vaffanculo Segno Ma vaffanculo doppio Un doppio vaffanculo Verdi fortissimo No è vero perché ho 5 piedi debole Il tiro a giro è credibile Meglio di pipita sicuramente Ma anche veloce e rapido Vedete anche qua Qua adesso tiro di sinistro perché non ho problematica Ho fatto il tiro ignobile Tutto quello che mi ha detto prima dimenticatevelo Dimenticatevi tutto quello detto prima Che aveva un tiro micidiale Tac Tac Ritac Riritac Riri Ma dai La guarda La ingolana No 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 cazzo Poi ride anche Un po' la rinobampia Fuori Ma cazzo Tutti quelli della Champions Quelli fort Che avevi della Champions fort Ho detto a De Gaulle Ho detto Ho detto a De Gaulle Fuori Mbappé Ma che cazzo fai Faccio lo schema rivoluzionario Che cazzo è Qua che feccio Lo schema Gliela pezzo a questo qua Che sei libereto No Direi che non è andato Non ha funzionato Qua faccio lo schema rivoluzionario E' uscito qualcuno Venghi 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 E passala però Minchia Torreira Ma dove cazzo La data Questa è YouTube Tu ti fai YouTube Ed anche all ti prego Aiutaci tu Find the reason for me To change like used to be Tu sta roba Io Vista dietro Sì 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 Ha detto capelli Quali capelli I miei C'erano capelli laterali Ma cazzo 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 Sì è super Pippone mi chiede come ho perso il dito Quale di tutto Che ha detto Io ho perso il dito Non Cinque dita di qua Mi manca il dito Sto cagando mentre guardo la sua live Grazie Gianlu Fa molto piacere perché è molto Insomma di effetto la scena Mi piace Anche io quando cago Nella mia stessa live Guardo la mia stessa live Io mi sto cagando addosso Cioè non vedo l'ora di finire questa partita Adesso gliela ridò anche a lui Per fare una sconfitta più netta Basta Basta Ultima azione Neanche Tre minuti Sono al 90% Da rischio di arrea Se il bagno fosse occupato È la mia fine Da chi vi mendo? Da nessuno vi mendo Dovete star qua Fermi immobili Ho giocato molto male Perché Il rischio di arrea Mi ha distratto Dalla partita ragazzi Vediamo com'è Vediamo com'è La pubblicità è credibile Non va a Fulur ovviamente Questo denaro Sì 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 Come no Vabbè Guarda che non vede a Fulur Ma lei è Fulur Ma cos'è? Ma che cazzo è Fulur? Pure sposato è? Ma come cazzo è possibile? Ma cazzo Ma dai Guarda qua Che sembra Tony Tubo Anche lui Sembra un misto Tra Tony Tubo e Piacentino Guarda questo qua Della spagnola Va bene La messa La messa La messa E la messa Ok Beh Sì Devi fare la voce più acuta Ma la messa Sempre cercato Ride sulle fregne Posso partecipare Certo che puoi partecipare Basta lasciare un follow E se hai discord Vieni su discord Se no partecipi da qua Cazzo È quello che vogliono fare noi Mi piace Mi piace il suo format Ah è bello Bella Tra parentesi Dunkle è in sovrapposizione Con la sua live Ok Ma lo faccia questo inception Che non capisco un cazzo Ah ma Dunkle sei in live Eh io sì Sarai in live Volevo capire il suo format rivoluzionario Perché lo facciamo anche noi Allora volevo capire Però la signora Che qua Ci ha subito beccato Ma cazzo Ma no Era vergogna Ci ha fatto beccare subito Signora Poteva Fare finta di niente Eh Eh no Era un format rivoluzionario Che avevamo già proposto Tempo fa Anche lì In America è famoso Dunkle Quindi in Italia è molto seguito Ma Dunkle Con la L Cazzo Io l'ignoranza Vado a controllare Chi è Dunkle A me mi sembra Ma cazzo Devo andare via subito Subito Ma cazzo Beh si ragazzi No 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 cazzo Beh si Diciamo che alla fine Compravendita Ad altissimo livello Beh ci sono divertiti Stasera Comunque Secondo lei Mbapp Cos'è Mbapp È devastante Non so Dovresti parlando Giuro Ma come Mbapp Madonna Stavo svenendo Mi è partito un polmone Mi è partito un polmone Mi è partito Cazzo Per quella risata Questa è Questa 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 Grazie a tutti.